Na·songna anga dike aganatna sikenga, ua angni Facebook-ko hack ka·gipa mandeko ma·siaha Bangal Assamni. Na·songna da·o bini photo-ko anga mesokatgen, ua jiksisa me·chik, bisong jiksisa manju nike mingna maiba dake me·asakode usenma maiba dake minga. Na·songna da·o mesokatgen, na·song ia man·a dipat ia angni da·o video na·songna tarigipako share ka·bone, biko tag ka·eming share ka·bo, anga na·songna anga angni Instagram-o upload ka·gen, anga angni page-oba upload ka·gen, na·song iako man·a dipat bina share ka·bo tag ka·eming, anga da·ode re·angna gita tangka poisa dongkujaengama, tangka poisa man·joko anga re·angemone iako report ka·gen ia bongko batjawanisa da·mo. Na·songna mesokatgen bikone. Ia mande na·song nikangna gita man·aha. Ia mandean angni Facebook-ko hack ka·a, ia mande Bangal. Sala bia, mija angna phone ka·a daka bian. Nike mingna ua angni adatang dake changipa biaba ma·sijai mingna binasa anga angni Facebook maibako password-ko on·achim bia, haida bichi bina on·akon ma mai dakama ma·sijangaba mo. Ja·mande bia mai daken man·nikjok angni password-ko bia hack ka·a. Bisong jiksisa watjawa bisongko da·mo. Na·song ia man·a dipat ua angni account ge·sagipa angni page. Da·o na·simang sakantian je video-ni clips-ko niahachim ba nikahachim iano bini agangipa kattarangko na·simang sakantian knae uina gita aro ma·sina gita man·aha. Jean batanggimin salba somairango ian bini Facebook page-ko je mandean hack ka·enba kal·e roahachim aro ong·sigipa video-rangko upload ka·e post ka·e roahachim uandakgipa mandeko rim·a man·aha. Jean bini Facebook page-ko hack ka·enba kal·e rogipa mandeko jean bini password-rangko man·emingba ian dike kal·e roenga aro uani gisepon sandianiko dakani bidingon bia da·alo dingtangmancha bini Facebook page-ko hack ka·e kal·e rogipa mandeko rim·a man·aha. Uni gimin ian dike saksa sakgipinni Facebook page-rangko hack ka·enba kal·e rogipa manderangkode sandianiko dakna gita nangchongmota. Da·alni video-de iarangsan, nisoenggipa pilakkon mitela.